A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic. Yie Jiem En fin-saeng aengx haiz longx hnyouv haic, duqv maaih qangx buangh doic mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Maiv gunv mbuo maiv duqv buatc jienv hmien, mv baac mbuo nyei hnyouv yaac za'gengh haiz jangx taux haic orqc, duqv caux jienv jiu tong. Yaac jangx taux mbuo mienh muoz, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv fai orqc, dongh maaih qangx mingh njaaux Ging-Sou meih mbuo horqc sai mienh muoz-doic yietc zungv yaac jangx taux haic meih mbuo. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx duqv caux jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh aengx koi qangx bun mbuo aengx maaih qangx yiem naaiv dienx taaih orqc, duqv ndau wuov hoqc Ging-Sou. Yaac mv daan mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv hnangv, yaac jangx taux Janx-Laauv deic-bung mienh muoz-doic orqc. Yie ganh yaac duqv mingh taux deix baav Janx-Laauv deic-bung, mv baac haiz jangx taux meih mbuo nyei lauh mv duqv mingh orqc. Yaac jangx taux Zong-Guoqv nyei mbuo Iu-Mienh mienh muoz haiz mienh gorngv, ih zanc maaih mbuo Iu-Mienh camv nyei taux 16 sinx mienh fai laanv mienh orqc. Weic naaiv cingx daaih mbuo hiuv gorngv maaih mbuo Iu-Mienh dongh maiv gaengh hiuv kuv fienx yaac camv haic. Mienh dongh maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv yaac za'gengh camv haic nyei. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh dongh ginv mbuo Iu-Mienh daaih ih zanc maaih ndau wuov camv dauh jiez gorn sienx Tin-Hungh orqc. Naaiv se haiz laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Taiv, yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv fai Janx-Laauv fai yiem Meiv Guoqv, mbuo lomh nzoih Iu-Mienh se juangc ndau wuov nyei ndau wuov sienx fim, juangc Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih Iu-Mienh yaac za'gengh jorm hnyouv juangc jienv gong fu-sux Tin-Hungh orqc. Maiv gunv maiv juangc deic-bung, mv baac se mbuo juangc fingx, mbuo juangc Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Naaiv caamx se maiv maaih haaix dauh zuqc ndau wuov baamh gen nyei jauv hoic zuqc saah. Tov Tin-Hungh nqaeqv jienv mv bun mbiungc, mv bun ndau wuov wuom nyei jauv fai ndau-mbaang nyei jauv hoic zuqc mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz orqc. Haiz gorngv yiem wuov ndau wuov Janx-Zei Guoqv orqc, duih mbiungc maaih loz-guaatv, norm baav ndau wuov laangz zuqc wuom yiemx fai zuqc ndau wuov wuom guaatv biauv waaic. Tov Tin-Hungh tengx ziux goux jienv mbuo Iu-Mienh jiu-baang orqc. Aengx caux camv dauh dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo yaac mv haih la'kuqv yaac jangx taux weic ninh mbuo daux gaux fih hnangv nyei orqc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Tin-Hungh koi jauv orqc bun mbuo doix jienv leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix, jiex daaih norm leiz-baaix hmz mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei mouz deic oix bun mbuo zunh kuv fienx bun Janx, oix bun fingx-fingx lungh ndiev mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Weic naaiv ih hnoi bieqc taux Lomaa Sou 15 zaang 14 mingh taux 21 wuov yiemc, mbuo oix mangc taux Baulo sai-diex nyei nyungc zeiv. Ninh hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh zunh kuv fienx. Ninh hnangv haaix nor zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Ninh benx nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc yiem naaiv yiemc Ging-Sou, liuz bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc hnangv haaix nor zunh Ziouv nyei kuv fienx. Baulo maaih maengc maaih nyungc zeiv longx bun mienh duqv zuotc. Ninh yaac gorngv ninh duqv zuotc Tin-Hungh, zuotc Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo zuqc zuotc ninh, zuotc Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, longx nyei nyungc zeiv se mbuo zuotc. Maiv longx nyei mbuo se simv nqoi, zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei jangx zuqc fu'jueiv oc. Fu'jueiv ninh mbuo zuotc domh mienh fai zuotc, ninh mbuo buatc domh mienh nyei ndau wuov haaix nyungc longx nyei mbuo oix bun ninh mbuo zuotc, zeiz nyei fai? Weic naaiv oix mbuox ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo zuotc, weic zuqc mbuo hiuv gorngv naaic deix se maaih lamh longc haih tengx duqv ninh mbuo. Maaih buo nyungc, maaih buo norm dorngx, dongh mbuo lomh nzoih mangc yaac zuotc Baulo nyei nyungc. Ninh hnangv haaix nor haih fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor haih jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong taux setv mueiz, weic zuqc ninh maaih buo norm dorngx dongh longc jienv haic, bun taux meih caux yie, bun taux mbuo Iu-Mienh fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh, haih sienx duqv wuonv, haih sienx duqv henv, sienx duqv cuotv banh zeic, sienx duqv cuotv ndau wuov wuonh zaang zoux Ziouv nyei gong, sienx duqv maaih jaax-zinh, se weic naaiv deix buo norm gorn-ndoqv, dongh Baulo sai-diex zanc-zanc hietv jienv hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou yiem Lomaa Sou 15 zaang 14 mingh taux 21 oc. Lomaa Sou 15 zaang 14 mingh taux 21, mbuo mangc Baulo nyei nyungc zeiv nyei buo nyungc, dongh benx nyungc zeiv bun ninh haih fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi oc. Lomaa Sou 15 zaang 14 mingh taux 21 wuov yiemc oc. Doix maiv jiex ih hnoi nyei jaang haiz sormv deix mv baac hnamv daaih haih haiz nyei oc. Liuz nor, tengx jienv lomh nzoih daux gaux weic oc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv doqc oc, yiem 14 wuov yiemc mingh. Zuangx gorx-youz aac, yie hiuv dingc meih mbuo za'gengh longx haic, aengx maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, laanh yaac haih njaaux laanh. Mv baac naaiv zeiv fienx maaih camv diuc jauv yie bungx laangc nyei fiev weic tengx meih mbuo jangx jienv yie hnangv haaix nor bungx laangc nyei fiev. Weic zuqc Tin-Hungh ceix en bun yie zoux Giduc Yesu nyei bou tengx Janx. Yie zoux hnangv sai mienh nor, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx weic bun Janx hnangv ziec nyei ga'naaiv, dongh Singx Lingh fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc a'hneiv zipv nyei ga'naaiv. 17. Weic naaiv yie caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc a'hneiv ceng yie weic Tin-Hungh zoux nyei gong. Yie oix bungx laangc nyei gorngv nduqc nyungc hnangv, se Giduc longc yie dorh Janx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh longc yie gorngv nyei waac zoux nyei sic, longc maaih qaqv nyei jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, yaac longc Singx Lingh nyei qaqv. Hnangv naaic, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux In^li^li^kum Guoqv feix-cou zunh gormx, yie gorngv nzengc Giduc nyei kuv fienx. Yie liepc dingc hnyouv kungx oix mingh mienh maiv haiz jiex Giduc nyei mbuox wuov deix dorngx zunh kuv fienx hnangv. Yie maiv oix douc mienh zuangx jienv caa ziouc mingh bangc wuov gomv biauv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, dongh maiv duqv mienh mbuox jiex ninh nyei jauv-louc wuov deix oix duqv buatc, maiv haiz jiex nyei mienh yaac oix mengh baeqc. Bun mbuo lomh nzoih nqimv zing daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, bun yie mbuo duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv, bun yie mbuo maaih qangx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx lengc jeiv longx haic nyei ziangh hoc, benx lengc jeiv dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aah, yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv tengx njaaux yie mbuo. Yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh haih dorh haih porv mengh benx yie mbuo nyei fin-saeng ih hnoi naaiv, haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou weic njaaux taux yie mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov meih daaih tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei kuv fienx camv jienv mingh, bun dorh nyei caux muangx nyei lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei zuangx mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv buatc Baulo zoux nyei nyungc zeiv, fai ninh maaih nyei buo nyungc, dongh bun mbuo buatc ninh hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor zunh kuv fienx duqv henv, ninh hnangv haaix nor zoux duqv longx, ninh maaih nyungc zeiv longx. Da'yietv nyungc mbuo buatc, ninh hiuv dingc Tin-Hungh heuc ninh fu-sux Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou 14 taux 16 gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie hiuv dingc meih mbuo za'gengh longx haic. 16, weic zuqc Tin-Hungh ceix en bun yie zoux Giduc Yesu nyei bou tengx Janx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, hnyouv hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc ninh fu-sux Tin-Hungh. Naaiv longc jienv haic. Ninh hiuv duqv dingc Yiutai Mienh maaih wuonh zaang, hiuv duqv dingc Yiutai Mienh haih laanh haih njaaux laanh, mv baac ninh mbuo maiv hnangv nor, maiv haih zoux, maiv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac weic ninh, weic Baulo ganh, ninh hiuv gorngv Tin-Hungh heuc ninh zoux Giduc nyei bou. Weic naaiv longc jienv haic oc. Ninh hiuv dingc Tin-Hungh heuc ninh fu-sux Tin-Hungh, hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc ninh zoux Giduc nyei bou. Yiem 16, weic zuqc Tin-Hungh ceix en bun yie zoux Giduc Yesu nyei bou tengx Janx. Ninh hiuv duqv dingc ninh zoux Giduc nyei bou. Ninh hiuv duqv dingc ninh, Tin-Hungh heuc ninh dorh Janx daaih taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo da'yietv longc jienv jiex mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh heuc meih benx Giduc mienh, heuc meih benx ninh nyei baeqc fingx, bun cing eix leiz oix zuqc guangc loz-maengc, oix zuqc guangc loz-fiem-fingx, guangc loz-jauv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem sipv mienv nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo benx Yesu nyei baeqc fingx, fai ih zanc Yesu heuc mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc meih caux yie zoux Yesu nyei bou, zoux Giduc nyei bou. Weic naaiv mbuo zuqc ziepc zuoqv jorm hnyouv hiuv dingc Tin-Hungh heuc mbuo weic zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo maaih hniev-daauh, bun mbuo maaih gorn-ndoqv, bun mbuo maaih hnyouv wuonv yiem Tin-Hungh heuc daaih nyei waac. Baulo sai-diex hiuv duqv dingc norm dorngx. Weic naaiv ninh hiuv gorngv maiv gunv ninh faaux mbong njiec mbaiv njiec koiv, zuqc ging-borqc, zuqc hoic maengc ndongc haaix, mv baac ninh maiv suei, maiv nyiemc suei, maiv tuix bouc, maiv daaux nqaang nzuonx, weic zuqc ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc ninh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih hnangv naaic hiuv duqv dingc fai gorngv Tin-Hungh heuc meih benx ninh nyei baeqc fingx da'yietv kang, heuc meih benx zoix yungh daaih nyei mienh, zoux Yesu nyei bou, liuz da'baav aengx heuc dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh fu-sux Tin-Hungh buangv ziangh hoc fai? Heuc mbuo fu-sux Tin-Hungh buangv ziangh hoc, heuc mbuo fu-sux Tin-Hungh ei mbuo nyei nza'hmien buonc zoux nyei gong, zoux fin-saeng, zoux ndau wuov Tin-Hungh nyei gong-mienh. Se gorngv mbuo hiuv duqv dingc hnangv naaic nor, mbuo ziouc hnangv haaix nor maiv suei. Mbuo maiv nyiemc suei, mbuo maiv kangv suei weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, hiuv duqv Tin-Hungh dorh mbuo, heuc mbuo weic bun mbuo zoux nyei gong se hnangv haaix. Weic Baulo sai-diex ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh paaiv ninh, heuc ninh, bun ninh zoux Tin-Hungh nyei bou fai Yesu nyei bou, zunh kuv fienx bun Janx, fingx-fingx mienh dongh qiemx zuqc kuv fienx. Weic Baulo sai-diex ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh paaiv ninh, heuc ninh zunh kuv fienx bun Janx. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ninh nyei ziangh maengc yiem gorn taux setv mueiz zuqc zorqv jienv nyei ziangh hoc. Yiem Gong-Zoh sou setv mueiz mbuo buatc zuqc ging-borqc zuqc zorqv mingh taux Lomaa Zingh nyei ziangh hoc, maiv gunv mingh taux wuov zungv zunh kuv fienx, maiv gamh nziex, weic zuqc ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei gong. Hnamv nyei zuangx mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih hiuv duqv dingc nyei fai gorngv Tin-Hungh heuc meih zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh? Tin-Hungh heuc meih benx ninh nyei baeqc fingx. Se gorngv meih caux yie hiuv duqv dingc hnangv naaic, mbuo oix jorm hnyouv, oix souv jiez sin, maiv nyiemc suei, oix borngz jienv mingh, oix kaux Tin-Hungh, oix bangc Tin-Hungh, oix jouh Tin-Hungh, oix ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie. Da'yietv, oix zuqc maaih hnyouv hiuv dingc Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih maaih lamh hnamv. Da'nyeic, oix zuqc caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Baulo sai-diex maiv daan hiuv duqv Tin-Hungh heuc ninh, maiv daan ninh hiuv duqv dingc hnangv naaic, da'nyeic nyungc dongh Baulo sai-diex gorngv, ninh gorngv ninh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yiem 17 yiemc mingh taux 18 yiemc gorngv, Weic naaiv yie caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc a'hneiv ceng yie weic Tin-Hungh zoux nyei gong. Yie oix bungx laangc nyei gorngv nduqc nyungc hnangv, se Giduc longc yie dorh Janx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh longc yie gorngv nyei waac zoux nyei sic. Yie caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv se Baulo sai-diex gorngv nyei waac. Ninh hiuv duqv dingc maiv daan Tin-Hungh heuc ninh hnangv, Da'nyeic ninh hiuv duqv ninh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaiv maaih haaix nyungc eix leiz. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, maiv zeiz sienx Yesu hnangv, maiv zeiz zipv Yesu laengz nzuih liuz hnangv, maiv zeiz sienx liuz Yesu yietc hnyangx mingh leiz-baaix yietc nzunc fai hnangv. Mv doqc jiex Ging-Sou, mv kangv mangc Ging-Sou. Hnangv naaic hnangv haaix nor haih caux Yesu juangc maengc ziangh? Caux Yesu juangc maengc ziangh maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv oix nzutv zunv hungh hec bieqc hnyouv se Yesu nyei maengc se ninh nyei maengc. Ninh nyei maengc se Ziouv Yesu nyei maengc. Zeiz nyei fai? Naaiv se caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ziouc bungx laangc nyei zunh kuv fienx, zeiz nyei saah? Mbuo hnangv haaix bungx laangc nyei zunh kuv fienx se gorngv mbuo maiv caux Yesu juangc maengc ziangh? Mbuo jangx zuqc ndo wuov sai-gorx yiem ndo wuov kuv fienx sou, ndaangc Yesu zuqc zorqv nyei ziangh hoc, Yesu longc 3 hnyangx gu'nyuoz caux sai-gorx njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Mv baac dongh Yesu zuqc zorqv nyei ziangh hoc, sai-gorx faatv nzaanx dingx laaih nzengc, weic zuqc ninh maiv gaengh bieqc hnyouv guangc jienv Ziouv Yesu, Yesu ganh. Mv baac nqa'haav Yesu daic liuz nangh daaih, Yesu aengx buangh heuc hen ninh mbuo nzuonx daaih. Yesu faaux tin-dorngh mingh, yiem Gong-Zoh sou fiev jienv gorngv, lengc jeiv mbuo buatc Bide nyei maengc. Ninh nyei maengc buatc goiv yienc yaac tiuv weic zuqc ninh caux Yesu juangc maengc ziangh, weic zuqc ninh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei ziangh maengc. Ndaangc wuov ninh biaux, ninh maiv nyiemc Yesu. Mv baac nqa'haav Yesu nangh daaih faaux tin-dorngh liuz, yiem gong-zoh wuov ninh zipv liuz Singx Lingh, ninh nyei maengc tiuv. Ninh bungx laangc zunh kuv fienx, maiv gamh nziex daic, maiv gamh nziex Lomaa baeng siev duqv daic. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh sou, zuqc zorqv bieqc loh, zeiz nyei saah? Maiv biaux. Mv baac yiem kuv fienx sou mbuo buatc ninh biaux Lomaa baeng weic zuqc gamh nziex daic, maiv bungx laangc zoux Ziouv nyei gong. Mv baac dongh ninh hiuv duqv caux Yesu juangc maengc ziangh liuz, ninh bungx laangc nyei zunh kuv fienx. Maiv gunv zuqc zorqv bieqc loh, ninh zungv bungx laangc zoux Ziouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jangx taux mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv maaih ziex dauh fin-saeng, fai maaih ziex dauh mienh muoz-doic zuqc hungh jaa hoic zorqv wuonx loh. Laengz zingh Tin-Hungh, meih mbuo za'gengh maaih sienx fim longx haic, weic zuqc meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Maaih ziex dauh zuqc zorqv wuonx jienv loh, meih mbuo zungv bungx laangc sienx kaux Tin-Hungh, maiv guangc Tin-Hungh. Za'gengh benx nyungc zeiv longx haic bun taux yie mbuo Iu-Mienh yiem camv norm dorngx duqv hoqc hiuv, duqv jorm hnyouv, duqv maaih buonc caux jienv a'hneiv, duqv maaih buonc caux jienv orn hnyouv. Mingh taux haaix meih mbuo yaac gorngv Ziouv nyei kuv fienx. Baulo sai-diex ninh gorngv, yiem 19 ninh gorngv, maiv gunv ninh mingh taux haaix, zeiz haaix, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux In^li^li^kum Guoqv, mingh taux haaix ninh yaac hnangv gorngv nzengc Giduc nyei kuv fienx. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh oix gorngv nzengc Giduc nyei kuv fienx. Ninh maiv gorngv taux ninh ganh zoux nyei jauv. Ninh maiv ceng taux ninh ganh nyei banh zeic. Ninh maiv gorngv taux ninh kauv sou ndongc haaix hlang. Ninh maiv gorngv taux ninh nyei wuonh zaang ndongc haaix longx, ninh cuotv seix nyei ndo wuov douh zong ndongc haaix longx. Ninh maaih nyei banh zeic hnangv haaix yiem. Ninh maaih nyei biauv hnangv haaix, ninh nyei banh zeic ndongc haaix longx. Ninh maiv duqv gorngv taux ninh kauv sou ndongc haaix hlang. Mv baac ninh gorngv taux nyei jauv se hnangv nor, gorngv nzengc Giduc nyei kuv fienx hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo zunh kuv fienx, mbuo gorngv taux Yesu fai mbuo gorngv taux mbuo ganh? Mbuo mingh taux haaix mbuo zunh nyei bun mienh duqv muangx haiz se Ziouv nyei kuv fienx, Ging-Sou nyei waac fai, fai benx mbuo ganh nyei waac, fai benx dongh ceng-hlo nyei jauv, fai benx dongh mbuo bun mienh hiuv duqv gorngv meih maaih banh zeic, meih maaih cong-mengh, meih yiem haaix norm deic-bung, fai meih ndo wuov kauv sou ndongc haaix hlang. Se gorngv mienh jangx duqv naaiv norm fangx hnangv nor, bun cing mbuo mv zeiz zunh Ziouv nyei kuv fienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Baulo sai-diex ninh mingh taux haaix, ninh gorngv nzengc Giduc nyei kuv fienx. Ninh mv zeiz gorngv nzengc dongh ninh benx haaix dauh nyei mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh zungv oix gorngv nzengc Yesu nyei maengc, biux mengh Yesu nyei jauv bun mienh duqv buatc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei fai? Mbuo hnangv hiuv duqv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh fai maiv caux. Se gorngv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, kungx gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv. Naaiv se da'nyeic norm dorngx dongh mbuo zuotc. Da'faam, Baulo sai-diex maaih mbaeqc, maaih mouz deic weic Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex maiv daan hiuv dingc Tin-Hungh heuc ninh fu-sux Tin-Hungh, maiv daan caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Da'faam, ninh maaih mbaeqc, ninh maaih mouz deic. Ninh nyei mouz deic yaac mv zeiz weic ninh ganh, mv baac se weic Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gorngv taux mbaeqc, gorngv taux mouz deic, mbuo pou-tong lungh ndiev mienh dauh dauh maaih mbaeqc, dauh dauh maaih mouz deic. Mv baac lungh ndiev mienh nzengc camv mbuo baamh gen, se gorngv maiv maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei mbaeqc se kungx hnamv taux ganh gauh camv, weic ganh duqv longx. Mv baac weic Baulo sai-diex nyei mbaeqc, ninh nyei hnyouv, ninh guaax hnyouv, ninh nyei mbaeqc, ninh nyei mouz deic se weic oix haaix nor zunh kuv fienx bun maanc fingx lungh ndiev mienh, dongh haaix norm dorngx maiv maaih kuv fienx, ninh oix mingh wuov weic zunh kuv fienx. Yiem 20 yiemc wuov gorngv, Yie liepc dingc hnyouv kungx oix mingh mienh maiv haiz jiex Giduc nyei mbuox wuov deix dorngx zunh kuv fienx hnangv. Yie maiv oix douc mienh zuangx jienv caa ziouc mingh bangc wuov gormx biauv. Ninh liepc dingc hnyouv, ninh nyei mbaeqc, ninh nyei hnyouv oix nyei se zunh kuv fienx, dongh maiv gaengh maaih mienh zunh kuv fienx nyei dorngx. Ninh nyei mbaeqc se weic bun Tin-Hungh duqv zipv njiec laaix. Ninh nyei mbaeqc se weic bun Tin-Hungh longc ninh nyei maengc zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, longc ninh nyei maengc ei Ging-Sou nyei waac. Yiem 21 yiemc, hnangv Ging-Sou gorngv, dongh maiv duqv mienh mbuox jiex ninh nyei jauv-louc wuov deix oix duqv buatc, maiv haiz jiex nyei mienh yaac oix mengh baeqc. Naaiv se ninh nyei mbaeqc, bun Ging-Sou dunh yunh yiem ninh nyei ziangh maengc, bun ninh nyei ziangh maengc hnangv ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun mienh haih haiz Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se ninh nyei mbaeqc. Hnamv nyei mbuo mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nyei mbaeqc, meih nyei mouz deic se haaix nyungc? Mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mbuo dauh dauh maaih mbaeqc maaih mouz deic. Mv baac tov Tin-Hungh tengx goiv yienc mbuo nyei mbaeqc, goiv yienc mbuo nyei mouz deic, bun mbuo nyei mbaeqc, mbuo nyei mouz deic haih bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, haih bun Tin-Hungh longc duqv, haih bun mienh haih hiuv duqv kuv fienx, bun mbuo nyei mbaeqc haih bun mienh haih tengx duqv dauh baav haih sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Mbuo nyei mbaeqc haih bun mienh haih buatc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei ziangh maengc fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie lengc jeiv mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh, mbuo zuqc maaih mbaeqc maaih mouz deic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Maiv daan zoux Ziouv nyei gong-mienh hnangv, mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm ndau, yiem haaix norm laaz ndau wuov jiu-baang, mbuo zuqc maaih mbaeqc weic bun maanc fingx lungh ndiev mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Weic naaiv Baulo sai-diex ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh benx nyungc zeiv zoux duqv Tin-Hungh nyei gong dunh yunh, weic zuqc ninh maaih da'yietv dongh Tin-Hungh oix bun maaih nyei hnyouv, se dingc hnyouv hiuv dingc Tin-Hungh heuc ninh fu-sux Tin-Hungh. Meih caux yie haih fu-sux Tin-Hungh, fai meih caux yie haih jorm hnyouv sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih, se gorngv mbuo hiuv dingc Tin-Hungh heuc mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, benx ninh nyei gong-mienh. Da'nyeic, meih caux yie oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv Yesu gorngv, Yesu se a'ngunc hmei, mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv ziangh jienv ninh nor, ziouc ziangh biouv gitv. Mv baac cuotv liuz leih nqoi ninh nor, maiv haih ziangh biouv. Weic naaiv mbuo nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo maiv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor, Ziouv maiv haih duqv zipv njang-laangc. Da'faam daaih, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mbaeqc yiem naaiv baamh gen oix zuqc bun Tin-Hungh gunv yaac dorh yaac longc. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei mbaeqc oix zuqc bun kuv fienx maaih buonc, oix zuqc bun Tin-Hungh maaih buonc yiem mbuo nyei mbaeqc, yiem mbuo nyei mouz deic, yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nyei mbaeqc, fai mbuo hnangv doic gu'nyuoz, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei ndau wuov jaa-dingh yietc zungv dongh Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo maaih nyei yietc zungv naaiv, hnangv haaix nor haih bun Ziouv longc weic Ziouv nyei kuv fienx haih nqoi hiaangx jangv mingh cuotv mingh yiem mbuo nyei ziangh maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor haih bun ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh duqv nyei fai? A'hneiv bun fu'jueiv Tin-Hungh longc duqv nyei fai? Fai mbuo a'hneiv bun mbuo nyei jaa-dingh, mbuo nyei jaa-sic bun Tin-Hungh haih longc weic Ziouv nyei kuv fienx duqv nyei fai? Naaiv se mbuo nyei mbaeqc. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv hnamv Baulo sai-diex nyei mbaeqc. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo haih siev duqv ziangh hoc, njien-youh nyei orn-lorqc nyei ziangh hoc, kuh yiem nyei ziangh hoc mingh zunh kuv fienx nyei fai? Cuotv mingh gorngv Ziouv nyei kuv fienx duqv nyei fai? Naaiv se mbuo nyei mbaeqc, dongh Tin-Hungh oix mbuo mouz laanh mienh, mbuo lungh ndiev mienh yiem naaiv fingx-fingx mienh mingh zunh kuv fienx. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnangv naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Taiv. Mbuo sienx Ziouv nyei jauv maiv henv benx duqv nyei fai? Gorngv mbuo maiv hiuv dingc Tin-Hungh heuc mbuo benx ninh nyei mienh, fu-sux ninh, benx mingh duqv nyei fai? Mbuo maiv duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo maiv maaih mbaeqc weic zunh kuv fienx bun mienh haih hiuv duqv. Mbuo maiv maaih mbaeqc, maiv maaih mouz deic weic Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Kuv fienx maiv hiaangx, sienx Ziouv nyei mienh maiv haih henv, jiu-baang maiv maaih qaqv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo Iu-Mienh dauh dauh nyei nza'hmien buonc. Mv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, yaac tengx mbuo dauh dauh fingx-fingx mienh yiem naaiv baamh gen, dongh sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc ziangh biouv gitv, bun mbuo nyei maengc biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se yietc liuz caux mbuo dongh yiem. Weic naaiv ndaangc mbuo setv, mbuo longc duqv dien ziangh hoc daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh longc yie mbuo Iu-Mienh weic zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc yie mbuo daaih zoux meih nyei baeqc fingx weic fu-sux meih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh hnoi jiex hnoi, cingx daaih haih gorngv Ziouv Yesu nyei jauv, gorngv nzengc Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei mbaeqc, yie mbuo nyei ziangh maengc hmuangv doic jaa-dingh, fai yie mbuo nza'hmien buonc zuangx jiu-baang, fai yie mbuo nyei ndau wuov jaa-sic yietc zungv yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, bun Tin-Hungh haih longc duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh jiu-baang haih jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Dorh zieqc meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei yiem oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuov mbuo nzuonx daaih maiv nzauh gaax. Yesu ganh gorngv dongh nzauh gaax. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Njoux Ziouv zuov mbuo mienh camv. Njoux Ziouv nyei hnamv bun taux mienh maanh. Zinh ndaangc zoux dorngc Ziouv tengx huaax nzaan, liuz mbuo ih zanc mienh camv njien-youh ziex dorngx. Laengz zingh yaac gorngv Ziouv oix, weic Ziouv korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh duqv Ziouv nyei baengh orn. Oix ceng Ziouv gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bun mbuo baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn horpc haic. Yie oix ceng gorngv Ziouv gengh njang-laangc, jiu-baang yietc zungv cingx duqv hnangv naaiv. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv gengh horpc haic, gengh peix fuqv haic, laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.